Osoma. Osoma. How many times did I call you? Only a foolish cat will challenge a tiger just because they look alike. Osama, I'm warning you. I'm warning you. You need to be very careful. Else, I go change village for you. Maba, I go change village for you. You know say, based on this wey you talk now, you be fool. You be fool. You know why? Because some cats grow for inside bush. They don see tiger tire. They come become neighbors, become friends. They dey visit each other. You see the thunder wey go fire you. The thunder wey go fire you and your family members, they still dey do family meeting. When they finish, they'll come visit you. You dey mad? God will be right there call you. You dey talk to someone like that? Osama sa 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 sa. You know wetin e mean? Guy, behave. Make I no announce am for you. Na burial dem dey call am. You wan make I announce am for you? Behave. Will you shut fem there, you dey mad? Osa, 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 wetin? The only Osama I know is Osama bin Laden. Your own na baby Osama. So make you maintain. You dey mad. In fact, dey move. I'm done talking. Just get out. No, see, I go run into you. Osama, Osama. Dey move. Osama, this thing na your fault. Like say you come from Malaysia, this guy go dey talk to you like this. Oh, because I no come from Malaysia, na make you dey open mouth dey talk to me anyhow. Wey those Malaysia boys go come back this village, as I dey carry bag dey follow them up and down. People wey be say if they see me, they dey maintain. Because I no come from Malaysia. E no better for you. Guy, behave. Go do whatever they dey call you. Behave. I go announce you o. Osama. Eh? I hate repeating myself. I say move. So me, I dey like hear twice. I go rush you. Rush who? Osama, I go rush you. I dey hear you. Dey move. Move. Go, wetin you just do now? Na push you push me? No, I kiss you. Move. I say make you move. Go, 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 I go run into you. I say make you move. Na push be that. Osama, push again now. Osama, no, no.